皆さん、英語のソータです。And I'm Reilly. Hey, Ray, Brett. Yeah. Golden Week is gonna start soon. What's your plan for it? Yeah, so I'm planning to go to Osaka with some friends. Yeah, I heard about that. So maybe we can meet up? Of course, yeah. And let's have some rye bread together. Some rye bread. はい、皆さん、今日は4月の23日に収録をしているんですけれども、これが配信されている頃にはゴールデンウィークが始まってるんじゃないかなと思います。で、ちょっとしばらくライちゃんのことをライ麦パンってね、呼ぼうかなと思ってるんですけど、前回のエピソードでアメリカ人はどんな風にニックネームをつけるのかっていうね、面白いエピソードが出てきましたが、そこでライ麦パンっていうね、アメリカではあんま作らないやり方だけど、1個ニックネームが出てきたので、ちょっとハマってます。なので、これからライ麦パンって呼んでいきたいなと思ってます。で、ゴールデンウィークの予定として、ライちゃんは大阪にね、友達と来るっていうことを、オールイングリッシュのエピソードでも言ってたので、会おうよってお話をちょうどさっきしてたので、大阪で、どこかで皆さん、ライ麦パンをね、あるかもしれません。僕たちがライ麦パンを食べてるところを、そのライリーがライ麦パンを食べてるところを大阪でもしかしたら見れるかもしれませんので、一応ちょっとね、共有しておきたいなと思います。それくらいですかね。あ、そうだ、今23日に収録しているので、ちょうど僕明日東京に行きまして、ディズニーの本社に、行きます。I'm going to visit the headquarter of headquarter of Disney in Tokyo. So, wow, is it at Disneyland or is it in the actual Tokyo? Of course, actual in Tokyo. Not in Disneyland. That'll be fun, though. So, that was a joke. Yeah, sure. どうだったんでしょうね。そう、僕明日からディズニーの本社にちょっとお邪魔することになっているので、このエピソードアップされてる頃には多分インスタストーリーとかに載ってると思うので、ぜひインスタグラム英語のソータを見ていただければと思うんですけど、そう、ライちゃんに今行くんですって言ったら、ディズニーランドの中にあるの？それとも東京にあるの？その本社はっていうボケかなと思ったんですけど、真面目に聞いてくれてたようです。ディズニーランドの中にディズニーの本社はありませんので、ビルの中にありますのでね、ちょっとそこはお間違いのありませんように。では、Are you ready, Ray Brett ちゃん? Yeah. そうだと。代理の台本なし英会話レッスン Episode 226. All right, what is the topic for episode 226, Ray Brett? It is prom. はい、今回のお題はプロムです。こちらもインスタグラム英語のソータにてリクエストいただきましたので読ませていただきます。かずまつさんという方からいただきました。ソータさん、いつもポッドキャスト聞いています。ありがとうございます。こちらこそありがとうございます。エピソード163でバックパッカーのリクエストをした数です。またありがとうございます。This is her second time. Oh, yeah. This request stuff. またまたお題のリクエストです。ライちゃんにアメリカのプロムパーティーについて聞きたいです。若い頃、アメリカの若者ドラマや映画を見ていた頃、よくプロムパーティーなるものが登場してきました。どうやらアメリカ人の若者にとって、これはビッグイベントのようだったので興味があります。ソータさんをせかすつもりは全くありません。少しでもお役に立てればと思います。どうぞご自愛ください。多分、このメッセージを僕が活動休止中にいただいたのかなと思うんですけど、ちょっと日付見れてないんですけど、こういうね、お気遣いのお言葉もありがとうございます。説はご心配おかけしまして、ありがとうございます。すみませんでした。そしてありがとうございます。Yes, I got a comment. I got a request about prom culture, and she often watches movies or see some scenes in movies where, teenagers are having fun. And it seems like it's a kind of big event for them, she thought. So, yeah, she wants to ask you some questions about that. Sure. And I have no idea what prom is like, actually. Of course, I know the name or I know the culture a little bit, but
I have no idea. So can you briefly tell us what prom is in general? Yeah. Okay. So prom is like a school event. It's mostly a dance, I guess, where people dress up in like formal clothing and yeah, dance. Sometimes there's food, but mostly it's kind of to celebrate graduating high school. Most of the time, prom is in your fourth year or we say your senior year of high school. So some places also have a junior prom, which would be your third year, but the most important one is the fourth year senior prom. And how many months before do they have? Before graduating? Graduation. Yeah, it's like usually the month of graduation. So like people usually graduate in like May or early June. So it's usually in May. So this is the best topic for now. Yeah, probably people in America are going to start going to prom now or like in 2 weeks from now, something like that. Wow. Then, timely topic. Timely topic, yeah. Yes. はい、ちょっと一旦まず概略をね、説明できればなと思うんですけど、まず、プロムね、たまたまこのコメントが、リクエストリストを見ていて、パッて目に入って、プロム知りたいな、僕もと思って考えたときに、今聞いたらシーズン的にもね、5月がベストと。で、シーズンに関しては僕も、トピック採用の時にちょっと調べてたので、知ってはいたんですけど、今なんか初めて聞いたみたいなふりしちゃいましたけど、5月あたりっていうのは、確認してました。でも、たまたまこのコメントを読んで、やってみたいなと思った時に今ベストシーズンだったので、すごいなんかタイミングだったなと思います。なので、カズさんありがとうございます。つまり、アメリカでは卒業式が5月から6月あたりにあるので、それの約1ヶ月ほど前にプロムを行うと。なので、ちょうど今から1週間後、2週間後ぐらいからアメリカではみんなプロムに参加し始めるって今、ライちゃんが言ってくれてましたね。で、プロムって何なのかってなった時に、よく映画とかでもね、言葉は聞いたりすると思うんですけど、It's mostly, you said dance? Yeah. Mostly, これもタイピングしておいてもらいましょうかね。Mostly と dress up と、informal clothes, you said. Yeah. Formal clothes. っていうところなんですけど、まず mostly っていうのはこういうふうにね、プロムは大体こうみたいな、大半こういう目的でやるとかね。that's mostly なんとかっていうと、大体こういう目的でっていう感じでこの流れは出てますね。ただmost に ly がついてるので、大部分はとか、大多数は、大半はみたいな感じのいろんなニュアンスにはなるんですけど、プロムは、大抵どういうものかっていうと、ダンスパーティーと考えられると。で、dress up って出てましたけど、ちょっとちゃんと服をね、着たりするっていうニュアンスで、おめかしするような感じでね、ドレスアップっていうのを動詞として使う表現も覚えておくと便利だと思うんですけど、ドレスアップして、で、in って言ってましたが、in には何々を着ている状態、例えば she is in a red skirt だったり、で、彼女は、赤いスカート履いてるとかっていう、何かを着てる状態を表すこともできるので、フォーマル、ちょうど前出てきましたよね、ニックネームの時に。アメリカでは、ニックネームで読み合うのは、フォーマルな状況でも全然やることなのでっていう時に出てた単語ですけど、また出てきましたね。かっちりしたそういう服に身を包んでドレスアップしてダンスをしに行くっていうのが、プロムだと。で、大体4年生がやるみたいなんですけど、also junior, please type it. 3年生っていうのを、英語では junior って表したりしますね。なので、you said junior prom? Yeah. ジュニアプロムっていうのもあるみたいで、3年生の時にやることもあるみたいですね。But what's that for? Junior prom? No graduation, right? Yeah, it's not, well, I mean, I guess they're still finishing their third year, so maybe it's to celebrate that. Yeah, I don't know why they do junior and senior prom, but yeah, a lot of places do. A lot of places it's combined too. So juniors and seniors will
go to the same prom. Oh, same prom. Sometimes, yeah. It depends on the Sometimes. school. And also in America, you guys say freshman, sophomore, junior, Yeah. senior. List them all. Yeah, thank you. Yeah. で、結構これも知っておくといい、スラングっぽい言い方ですけど、1年生、2年生、3年生、4年生は、アメリカではですよ。アメリカの言葉なので、アメリカでは freshman 1年生。2年生が sophomore、ちょっと発音がね、ややこしいんですけど、スペルもちょっとなんかややこしいんですけど。で、3年生、ジュニア、4年生が senior って、言いますね。なので、今出てたジュニア、シニアっていうのはそういう意味です。で、combined っていう単語もね、あるいは combine っていう動詞も打っておいてもらえたらなと思うんですけど、こう、結合するとかで辞書では出てきますけど、こう全部一緒にまとめられたっていう。つまり、ジュニアもシニアもみんな参加する、一箇所のその場所に参加するプロムっていう学校もあれば、3年生がそのイヤーを終えたことでお祝いとして、お祝いやって、プロムやって、4年生にもプロムをやるみたいな、分かれて行う学校もある。っていうのが、大体これでね、概略ですかね。Then, the next question is, this was the, general explanation or general idea about what prom is. Then, can you give us the details, your own experience or what they actually do or important things? So I guess, okay, first of all is usually with prom, the idea is that you go with a date. I think like in the past, it was like only dates. Nowadays, it's okay to like go as a group of friends or something like that. But I think still mainly it's a place where you're supposed to bring a date. So the first thing is getting a date to prom, getting a prom date. And that can be kind of elaborate. Some people do like really big, almost like a proposal, like a marriage proposal. Some people do like really elaborate or dramatic proposals, or they call them promposals. Promposal. Like, yeah. Like, it's like a coined word. Yeah. You combine proposal and prom, right? Promposal. And so yeah, they can be big events like doing it in front of the school, like at a football game or something like that. Or usually boys ask girls to prom, right? So like a boy will go to a girl's house and I don't know, like what are some examples? Like I think somebody at my school went and had all of his friends wear like t-shirts that said like each person had a letter on their t-shirt, or I forget if it was t-shirts or it might have been body paint. They might have painted their chest and it was like each person had like PROM ? And then went to her house and like rang the doorbell. Stuff like that. It's kind of like big proposals are a big thing. I didn't do that. I had a girlfriend at the time, so it was just kind of assumed that we would go to prom together. Oh, so like before the prom event started, the guy, went out and then visited the girl's house, and then, there is the painting. At the time, it's not like a proposal, like for marriage. Just to out. Go to prom. Yeah. Then how many days ago or something? Like I want to know how much they prepare for it. It's probably a week or two before. I think that's a good question. I think there's maybe some strategy involved because you don't want to go too early or it seems kind of weird. But if you go too late, maybe somebody already asked that girl. Interesting. There's probably some strategy there. Then promposal, is it? Yeah. It's promposal. Yeah. Then what about, like you said, getting married or something? That kind of proposal thing. Some people do that. Yeah, some people do. Maybe not the body paint thing. That's like a little bit childish, but like it's common to do it
some people like to do it in public, like at you'll sometimes see it at a football game or a baseball game where people will be in the crowd and, the camera will go to them and they'll propose and stuff like that. Yeah, so things like that are kind of common with prom as well. In this case, they do that at the party. The promposal? Yeah. No, I usually... mean like getting marriage. Getting married. Not a lot of people get proposed marriage in high school, but but like before I said, getting married, that's wrong. Getting married, everybody. And also before, like you kind of said, some people do that for, marriage, like getting married or something. Oh yeah, getting married, sure. Then they'll do it, yeah, at a baseball game or at, I don't know. I could imagine somebody doing it at like Disneyland or some kind of big date or something like that. I don't know. Maybe before the explanation, like originally, like I mean, like generally, what does prom mean? When I asked the question, you talked about the marriage stuff. So maybe it was an explanation about proposal stuff in general. Yeah, sorry. Maybe that's a bit confusing. Yeah, proposals for marriage in general can be these big events, kind of spectacles, right? Where like it's supposed to be romantic, it's in a romantic place or at an important event or something like that. And in the same way as a marriage proposal, these promposals where you're just asking a girl to prom, you do something similar where it's like at a high school football game so that like everyone in the school sees you not propose obviously, but ask to go to prom. Or it could be a romantic thing like at their house. Some people might put like a big sign on their house so that when they come home from school they see like, oh, will you go to prom with me or something like that. Oh, that's how he explained it. Like it was just an example of proposal. So yeah, sorry. Like for high school students, prom proposal is also an important one, like a romantic one, like the marriage proposal. Yeah. I got it. OK です。ちょっと一回、訳させていただきたいなと思うんですけれども、プロムってこういうものだよって概略をさっきお話ししたと思うんですが、実際どういうふうなリアルなものなのかっていう質問から始まってました。で、結論から言うと、デートのイベントだよね、と。で、もう、そこのデートに行くために、いろいろとプロポーズとかをしたりする場であって、そこも含め、なんかプロムっていうイベントがもう全部あると。で今、最後にちょっとどういう意味だったのみたいなお話をしてたのは、そのプロムのお誘いっていうところでプロポーズのワードが出たときに、ちょっと僕の捉え間違いもあったと思うんですけど、結婚のプロポーズっていうワードも出てきていて、そこがこのお話とどう絡んでるんだろうっていうのが分からなくて今聞いてたんですけど、全部整理すると、結婚の時もプロポーズってするじゃないですか。で、プロポーズってすごいロマンチックで大切なイベントの一つってなった時に、ああいう結婚のプロポーズのように、プロムにお誘いするプロポーズもすごい大事な、ロマンチックな雰囲気を作らないといけない、イベントの一つっていうお話で、結婚のプロポーズのお話が例として出てたみたいです。ちょっと僕ももうそこどういう英語だったか忘れちゃったんですけど、後で巻き戻して聞いてみてください。で、デートのためにあるイベントだと。で、昔は必ずもデートとして行かないといけなかったらしいんですけど、nowadays って言ってましたね。これも打っておいてもらいましょうかね。最近は、グループとか友達同士で行ってもいいようになってきてるんですって。なんか時代を感じますね。時代の変化をね。昔はこうじゃないといけなかったみたいなのがどんどんやっぱ時が流れるにつれて変わってくるっていう。で、もう一個、ワードとして出てたのが mainly っていうね。mostly とか mainly すごい似てる単語だなと思います。昔はもう主に mainly デートのためのイベントだったんだけれども、今はもう変わってきて誰と行っても良くなってる。でも、やっぱりまだデートとして行く文化は残っていると。で、elaborate
って出てましたが、Right ちゃん、can you type them? All of them? Yep. すごいこう、手の込んだ、なんかこう、イベントにしようとする。で、それが、なんでそうなるのかっていうと、proposal。日本語ではプロポーズって言いますけど、英語では名詞はプロポーズになるので、ちょっと注意ですね。で、ここが面白いなと思ったんですけど、プロポーズがその結婚のプロポーズとかと同じワードってなった時に、プロムでプロポーズするっていう、お誘いをするっていう意味のプロポーズですけどね。のワードから、promposal っていう、こう、またそれもライリーが打ってくれてると思いますが、ワードをくっつけて言う単語があるらしくて、で、そのプロムポーズっていうのが何なのかっていうと、よく映画で見る、一緒にプロム行かないって誘うあれをプロムポーズっていうみたいですね。で、それがやっぱこう手の込んだものにするためによく男の子たちがこう T シャツとかあるいはボディペインティングに PROM って書いてハテナマークつけてその女の子の家に誘いに行くと一緒に行かないっていうなんか本当に映画みたいなそういうのがあるんだなって今聞いててなんかちょっとキュンキュンしちゃいましたね。そういうやったことないわ。I've never painted like on my body like a P or PROM. So yeah, that's kind of is it romantic? You love it? I guess so. I don't know. I know like body paint is pretty common for like sporting events to go and to like paint your body in the colors of the team that you support. Uh-huh. So I don't remember who did this. It was probably maybe a football player or something like that. So it was yeah, connected to the sports body paint, I think. I see. Maybe if I did the P, looks opposite, like a left and right opposite. I can write it well, paint it well. Yeah, I don't think you write it on yourself. I think somebody writes it. Oh, somebody writes it. そうなんや。ちょっとボケたけど変なボケになりましたが、ロマンチックやなと思って僕がやったら P とかね、全部逆になりそうと思って、真正面から見たら、方向逆になってるやろなって言ったら、ライリーが自分では書かないよって、友達に書いてもらうんだよって今言われて、へえと思ったんですけど、まあ話を戻すと、そうやってボディペインティングをして、こう女の子を誘いに行ったり、こう、手の込んだね、プロポーズをするみたいです。で、僕は気になったのが、何週間前からそういうので準備するのと思って、今聞いたらだいたい1、2週間前ぐらいと、早すぎてもなんかこうムードがね、壊れちゃうし、遅く行き過ぎてももう他の人に取られちゃうっていうところでしたね。ここまでがまあお話の流れでした。Yeah, I still have lots of questions. So, after after hearing your explanation, I got new questions as well. So, like before this recording, I had lunch with my family, and then I said like today we're gonna have a recording about prom. And then my mom especially loves watching movies, Hollywood movies. So she always knows about, everything from movies. So for example, when I talked about the massage stuff, she also said like, oh, in movies, people get a massage at gyms. That's correct, right? Because fancy gyms, yeah. Fancy gyms. Because you last time you were talking about it, like we can have some massage services at gyms. Yeah. Yeah. And also like when I asked her some questions about prom, like she said, oh, in movies, men used to give girls a corsage. Like that's right, yeah, a corsage. Yeah, corsage. Oh, is that also correct? Yeah. Oh, yeah. Can you give us the information? Sure. So, corsage is like a little flower, kind of like jewelry, I guess. Bracelet? But yeah, it's usually a bracelet, right? So the man will give it to boy, I guess they're in high school, right? A boy will give it to a girl, and then she will wear it on her wrist. And usually the boy will wear what do you call it? I'm not sure.
they wear something on the pocket of their jacket. Like it could be a pocket square or it could be another flower that matches the corsage. That's like pretty common. That's a traditional way. But Yeah. still, do they do that? Yeah. Because I heard like from my mom, she said in movies, the characters were saying like, oh, this is a little old, or this is an old way of doing this, but I want to give this to you. There was a kind of script or a line, she said. Yeah, that's yeah, it is kind of old fashioned, but a lot of people do it. I think it's still pretty standard for prom. It's not always like the way that you ask someone to prom. You might not give it to the girl when you ask her, but usually at prom, girls wear a corsage and boys wear something that matches. Yeah. My mom says so. So like, I just wanted to make sure if that was true. But yeah, that was. Yeah. Okay. なので次、ちょっとプロムのその服装のお話に今なってたんですけど、ちょっと時々ね、ソタ母、我の母親のお話が出てくるんですけど、ほんまにね、映画が好きで、映画でなんかいろんなこう、情報を仕入れてるんですよ。こう、海外に住んだこともないし、英語も全然喋れないくせになんか、無駄な知識はすごい知ってて、そう前も近所で引っ越しした時は、周りの家の人がなんかケーキ焼いて持っていくねんでって、なんで知ってんのって思ったり、この前もマッサージのエピソードのお話をしてた時に、マッサージってアメリカにあると思うみたいな言ったら、マッサージはないけど、なんかジムでよく受けるよ、みたいな。あんた住んだことないやろみたいな、こう、反応すごいするんですけど、今回もちょうどこの収録の前に家族でご飯に行ってたので、プロムのお話を今日話すね、みたいなこと言った時に、プロムはね、なんかね、コサージュをね、こう男の子が女の子にこう上げて手につけてるよ。で、なんかセリフでもうこれは古いやり方だから今はだいぶ減ってきてるけどねって言いながら渡してたよとか、ホリデーっていう映画ね、皆さんご存知だと思うんですけど、あれのケイト・ウィンスレットに、なんかプロムを誘うおじいちゃんが、なんかケイト・ウィンスレットか誰かに渡してたよみたいな、ちょっとごめんなさい、キャラクター設定間違ってたら申し訳ないんですけど、そういう話をしていて、ほんまけと思ったから今、ライちゃんに確認したらほんまでした。全部合ってました。お花で作ったコサージュを女の子に男の子は渡して、それを女の子はつけて、それにマッチするお花を男の子はポケットに入れるんですって。で、プロムに行くと。まあ、ロマンチックなお話。You also did that, like a bracelet stuff and the flower stuff? Yeah. Wow. ってなったら、僕さっきからずっと疑問やったんですけど、I've been wondering about one problem or one thing. Like, do all boys get one girl? Like, I'm still wondering what would happen if somebody cannot find the good girl? Yeah. So that's what I said. Like nowadays, it's okay to go in a group. But how about in the past? In the past, I don't know how far back in the past, but definitely in the past, it would have been pretty much you had to have a date. Then if somebody couldn't find a good partner, they couldn't attend it? Yeah, basically. Wow. Then there should be, or they must have been some people who didn't go to the event prom. Yeah, for sure. Oh, even now? Now it's not so common to not go. I mean, people don't go. Some people like don't believe in prom or something like that. But yeah, I think it's if people want to go, not having a date isn't like an important reason. Then prom is not for all students. I mean, it is for all students, but not all students want to go. So, they can choose and decide. そういうもんなんや。なんか、全員行かなあかんもんなんやと思ってたんで、そう、一つずっと疑問やったのが、
パートナーとか見つからんかった子はどうすんねやろうと思ってたんですよ。で、特に昔は絶対デートとして行かなあかんってなった時に、見つからんかったり、そんなさ、みんながみんなうまいことマッチするわけちゃうから、ねえ、なんかこう、どうなるんやろうと思ってたんですけど、今聞いたら、昔はデートとしてパートナーが見つからなかったら行かなかったと。で、今はもうその行かないっていうのが、コモンじゃなくなってきてるから、みんな、そのデート相手が見つからなかったら行かないっていう風なのがコモンじゃなくなってきてるから、デート相手が見つからなくても友達同士で行ったりすると。でも、その中でも、まだもうプロムなんていらねえよっていう、成人式みたいな感じかなと思います。僕も成人式行ってないタイプなんで、もうああいうのめんどくさいって思っちゃうタイプなので、多分僕がアメリカに住んでてアメリカ人だったら僕もプロム、付き合ってる人がいなかったら行ってなかっただろうなと思うので、なんかそういう感じなんだろうなって思いました。So, now I learned that some people don't go to the prom. Yeah. Then maybe we still have 10 minutes, so we're looking forward to your date experience. So how was that? Yeah, like I said, so I had a girlfriend at the time, so it was kind of like expected that we would go to prom, so I didn't do like a big promposal thing. But I went with a group of friends. I I found a picture actually. Really? Yeah, so but I'm looking now and there's 7 boys in the picture and only 5 girls. So a few of the boys must not have had dates. But yeah, we went as a group, and I think we went by cars. Like in America, most high school students have cars. So like we drove in a few cars to go to prom, but some people like to go in like they rent like a limousine, or like a party bus, and go in like a big group in a bus or in a limo. So yeah, we went, and I don't usually proms have a theme, and I forget what my prom's theme was. I think it was something like at the movies or Hollywood or something like that. I don't really remember. But it was something like that. And then, there's dances. There's like some kind of party dances, like, I don't know, the Macarena or the electric slide or things like that. Do you know those dances? No. Okay. Macarena. Macarena, yeah. It's like a party dance. Everybody knows the moves to, and everybody does it together. And then of course there's like slow dances where people are supposed to go with their dates and, like do a slow dance. And then toward the end of prom, there's like an election, I guess, where everybody votes for who they think should be prom king and prom queen. Yeah. So it's often like, a student who's like popular, or sometimes it'll be like the best athlete at the school, like the football quarterback or something like that. But yeah, at my prom, one of my friends, one of the people that I went to, won prom king. And it was kind of surprising because he wasn't like popular. Oh, that's hard to explain, but he had a lot of friends, but Not he a big wasn't star. in like, yeah, he wasn't like a big star or anything, but he won. I forget who the prom queen was, but it wasn't his date. So that's kind of funny, but based on what, what's he decided? people just vote like who they think should be prom king and prom queen. And I think you have to like nominate yourself, or maybe your friends nominate you. So I think we nominated him kind of as a joke, like we would all vote for him, but then it ended up that he won. So yeah. But usually based on what like do the couples get elected? Like appearance Yeah. or Usually if they're like a
influence, I guess. Yeah, if they're like popular in school or if they're good at sports or something like that. It's mainly popularity. Yeah. なるほど。最後ここで締めくくれたらなと思うんですけど、今また mainly をあえて使ったんですけど、プロムキング、プロムクイーンっていうのをみんなで投票して選ぶらしいです。で、それは、it's mainly 主にどれだけ人気の人だったかっていうので決まるんだろうなって、なんかもうスクールカースト制度がなんか怖えと思っちゃうんですけど、そのスクールカーストみたいな今度話してもいいかなと思うんですけど、僕なんかそういうキラキラみたいな感じがすごく、アレルギーなので、今聞いてて、なんか、すげえと思ったんですけど、でも楽しそうですね。過去棒読みって感じで、楽しそうだなと思うんですけど、なんだったっけ、ライちゃんのそのプロムがどんな感じだったのかっていう質問から始まりましたが、ライちゃんはもう当時彼女がいたので、こう、プロムポーザルみたいなね、あとはこう、ボディペインティングみたいなのはせず、もう行ったらしいんですけど、6人、7人くらいのグループで多分カップル同士で、なんかこう、ダブルデートみたいな、トリプルデートみたいな感じで行ったんでしょうね。で、写真があったみたいで、Can I get a photo later? Can I see it? Yeah. And can I share it later? Sure, yeah. So it everyone, looks funny, you know. It's everyone funny to look back at things from 2011. So, yeah. なるほど。ライちゃんのそのプロムの写真が出てきたらしくて、後で見せてもらうのと、SNS、台本なし英会話レッスン専用のインスタグラムの方に載せておくので、そこに単語リストもあるので、見てみてください。で、一人だけ、恋人連れてない子も写ってたから、なのでさっきのお話で、そういうふうにいなくてもいける感じだったんでしょうね。で、人によっては、こう、車で連れて行ったり、リムジンを、こう、レントしてきて、こう、乗せてあげたりして行くと。で、そこで典型的なマカロニみたいな、マカロニのダンスみたいな踊って、スローダンスを踊って、ライちゃんが最近僕のボケにね、お愛想笑いかもしれませんけど、笑ってくれるようになりました。ありがとうございます。そう、マカロニダンスみたいな踊って、で、なんだったっけ、最後に election。これをタイピングしておいてもらおうかなと思うんですけど、選挙、投票があって、誰がベストカップルか、キングとかを選ぶと。で、大体それは、スポーツで活躍してた、アメフトのクォーターバックとか、チアリーディングの人とか、選ばれるらしいんですけど、なぜかライちゃんの友達、そんな別にビッグスターでもなかったけれども、選ばれたっていうのが、オチでした。なので、もしかしたら来世僕がプロムに行ったら、もしかしたら選ばれることもあるかもしれませんね。はい、今日のエピソードはいかがでしたでしょうか？もう残り2、3分しかないからもう弾丸トークでオチ何しようと思いながら考えましたが、the punchline was perhaps I might be able to get elected even though I have nothing and even though I'm not really popular at school because when I was a high school student maybe if I was an American guy I wouldn't have been not able to, like I wouldn't have attended that event because it's so hard. Like I can't dance. I can't do the macaroni dance. Yeah, I don't think that's so important. I think really? Dancing, like technically it's a dance. People are supposed to dance, but like you don't have to be good at dancing.なるほど、今度そうだ、ダンス文化についての話みたいなと思うんですけど、そう、僕、マカロニダンス踊れないと思ったけど、踊れなくても大丈夫だそうですので、皆さん今後ね、いつかプロムに行く機会がありましたら、ぜひダンスできなくてもね、行ってみてください。では、これでちょうどいい時間なんですけれども、今日のエピソードも楽しんでいただけていると嬉しいなと思います。僕は、英語のソータという名前で検索してもらうと、YouTube、Twitter、インスタいろいろ出てくると思います。で、単語のリストなどは台本なし英会話でインスタ調べてもらうと、そのアカウントに載ってますし、このプロムの写真も載せておきます。あとは、ライリーのオールイングリッシュのね、エピソードの時とかにぜひ、ライちゃんにコメントをDM とかからでもいいので、送ってください。ライちゃんのモチベーションにもなると思います。ライちゃんは、ライリー・ブレッドでは出てきません。ライリー・サリバン XD で調べると出てきますし、もしかしたらライちゃんのマカロニダンスの動画が見れるかもしれないのでNo way. At some point you can show us your dance, but no way. No way. Okay. っていう感じです。
では皆さんまた次回のエピソードでお会いしましょう。今回もありがとうございました。バイ。Bye.